Tātou tāpua I le atua. Ua manua o ia ono tātou soltu la fono. Ua mamomo o ia ono tātou a mioleanga. O lea o inga e file mu ai tātou, sa I ona lunga lea. O ona wha lava lava foi, ua malolo ai tātou. Heo tātou tālo. Mātou ulu whale mai le neia fiafi. A luma na ia I le aso wha manatuina e le larolangi kerisiano. O le aso na e Maliu ai, ma wha sa tauro ai, ma e osi tauranga ai, e na ia tongi o laina le larolangi ang sala. O mātou ulu whale mai ai, mātou te toe tō manatu. Ma se o mātou wa ai I tala o louso I fua naofo ina mai. E na ia wha mangalo ina I mātou, ma mātou ang sala. Awai mai loa nganga I la mātou tāpua ina I le nei e fiafi. Mātou te whaia I lava I le nganga mal whamaoni. Ai ei wai o se vi inga I la ua fio o le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ato vi le tua le pese fitu ful mali fitu.
whaitawina o na tuspaia. Tusfifilia mai le whengainga tuai. O le tusi al perfeta o Isaia i lona taupu e 5:13. Tātou te whaitau whia wat mai le whaiupu mua e whangata mai le whaiupu e 12. Isaia i lona taupu e 5:13. Whaiupu mua e whangata mai le whaiupu e 12. Tātou te whaitau whia wai. O le mōri maulea ai Isaia winga i pōpua ngā o le Mesia. O ai eo o taritonu i la mātou upo e tau longo atu. Ua whaalia i a te aile a ao le rii. Ua ino sia matu lafua ina o ia e tangata. O le tangata whanoa noa o masani foi maleti ngā. Peise i ua alo ese mata i a te ia. Ua ino sia o ia ma ua tātou le mana tua lava o ia. Aua manua o ia, ono tātou soltu la fono. Ua momomo o ia, ono tātou a mioleanga. O le awa inga e file muai tātou, sa i ona lunga lea. O ona wha lava foi, ua malolo ai tātou. Whasaua ina o ia, sa tinga ina foi o ia, ai le tau tala mai o ia. Pei o le tamai mamoe o teita ina ia fasia, pei o le mamoe foi luma o e sele lona fulufulu, ua whalo longo o ia foi ua le tau tala mai. Tō fia o ia whai lona tunga mau whātasi mai pāngatata. Ai peitai sai le mau oa ina ua Maliu. A wana le whaia ia se whāsāwanga. O le ai foi se pepelo i lona whonga. Ona o le ti ngā o lona nganga na te iloa ai lana whanau. E malia ai o ia. O le māmlama mai a te ia e tau wāmi o tonu inai tangata e tō tele e lau au na wāmi o tonu. A wai tau ave ia a la tau wāmi o leanga. Tusi mai le whengainga fau, ma o le tusi whilwhilia fau lea o le aso Maliu. O le evangelia mareko i lona tau po e 15. Tātou te whaitau whiawawai mai le whaiu po e 2:13. Whangata mai le whaiu po e 4:13. Evangelia mareko i lona tau po e 15. Whai upo e 2:13 e whangata mai
I le whai upo e whāsfu ma le tasi. Wane le tasi tangata o Simona le kurene. Ua sau mai le vao. O le tamafo i o ala sana marufo. O na lato whata wānau le ia te ia. Ina ia ave e ia lona sa tauro. O na lato a vane le ia te ia le waina. Ua whewhiloi ma le muro. E inu ai. A ua le talia e ia. O le awa uli na lato whasa tauri nai ia te ia. Ua lato whasa tauro fōi whātasi ma ia tangata whao mea e tō lua. O le tasi lona i tūtau matau, ma le tasi lona i tūtau ngavale. I nā whaola ia oe, ia te oe, mālui fo i le sātauro. I nā alui fo nei lava le keriso, le tupo Israelu i le sātauro. Tātou te iloa ai ma tātou whātua tua ai. O e na whāsātaro ina whoi whātas maia. Ua la upuleanga ia te ia. O le tūlai tolu whoi wa langa ai Jesu, ua leo tele, ua whape atu. E loi lama sapatani. O lona winga pe a whamatalaina, lo wa tuai. Se ale mea ua e tū la whai mai ai au. O na momoe leo le tasi ma fufui leo momi, i le vineka ua tū i lunga i le pito la au, ma whainu i a te ia, ua whape atu. Tu pe ia, se i tato i loa, pe sau e lia, e veifo i a te ia. O na sae lua ina lea, o le ie pui o le malu. Wa mata ifo i lunga, wo o lava i lalo. Sai ai fo whawhine o mata ma mau mai. Sai ai fo i a te lato o Maria le Magdala ma Maria le tinao Iakopo le titi ma Iose. A toa ma Salome. Pamanua mai le nganga le atua le tātou whaitau ma whalongalonga i a nā whionga i a tū maua ti a te ia lona lava vi inga nei se iao i le whāwavau lava. Amene. Te o tātou te tālo. Ia Maliu upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whāwhauwhaunga lo mātou atua. O lo mātou papa ma lena te tōngi ola ina i mātou. Amene. O whilwhilia le matua mai le tusi o le whengeng tuai. Tusi al profeta Isaia i lom tā upo e 5:3. A le whai upo e 5. A ua manua o ia ona o tātou soltu la fono.
ua momomo o ia, ona o tātou a mioleanga, o lea o inga e fi le muai tātou, sa i ona lunga lea. Ona wha lava foi ua malo lo ai tātou. O le tusi sa whaitawina mai le whengainga tuai, o le perfetanga lea a le perfeta o Isaia i puapua ngā o le Mesia. O puapua ngā o lo mōli mauina e le au apostolo i mena tutupu i le vai aso le nei. Ma o lo mōli mauina uma e Mātaio, ma Mareko, ma Luka, ma Ioane. Ia le whātu mauina o le perfetanga lea Isaia. Ma o leana tātou whaitauina mai le whengainga fau le mōli maua Mareko o lo au mai ai. I lana mōli mau e tusa ma le whaasa tauro ina o Iesu, ma popo ngā o Iesu. Se iau o lava ilona Maliu. E wha mau tū ai a le perfetanga lea le perfeta o Isaia. Vai aso neo lo tau o le vai aso pa ia. Holy Week. Ma o le vai aso o lo amata mai le sasa i le asa o laupama. Le aso o lo wha manatu ina ai le uru fale atu o Iesu i lan malanga wha tupu i tonu i Yerusalema. E malu atu ai tonu o le malu mana i vaia tangata o lo fe fata wai ai a latu o loa. Whai e a latu sui ngā tupe. E o na tuturi le Iesu o i latu ia. O le vai aso foi o leana, whea ngai eile li ma o na pōpō ngā. O lana tālo i le, whāto anga i Getsemane. Lotu mai, a whai e te whinanga loai, a ve ese nei ipu i a te au. Ai awane i whai alo, loto au lo whinangalo. Vai aso na whaalata i nai Iesu lona so o Utah ma tu i nā atu ai Iesu i lima o tai o le lotu Utaia. Vai aso e le ngata na whamasino i nā Iesu e tai o le lotu Utaia e na mōli tū ai e tai o le lotu Utaia Iesu i tonu o le whamasinonga le malo Roma. O le vai aso na te ena e ona so o ma whaafiti ai a Pēteru. O le vai aso na whea ngai e Iesu ma o na pōpō ngā. Na whaasala i nai o ia i lima o fita Roma. O le vai aso na whaasa tauro i nai le li. Mana amo i nai le sa tauro a ngai i le nofoanga e tau o Kolkota. Nofoanga e whaasa tauro i nai tangata angasala e le malo Roma. O le vai aso na Maliu ai a Iesu Keriso. Ma Maliu fasia i lima o le malo Roma. Te iao lava i na tanumia o ia a lona tolu aso na toe tu manu malo mai ai. Vai aso a toa lea o lo wha ingoa ina o le vai aso pa ia, a Holy Week. Leo tātou whaitau i le mōli maua Mareko, ono o le tusi o Mareko o lo whao ngā ina, e le tusi whaitau aso i le nei vai aso atoa, ma o leo wa tātou whaitau ina le mōli maua Mareko. Ai mōli nei aso Maliu o manatu e tātou te wha solo i nai wa ainga se iwa. Mai le mōli maua Mareko. Tātou te loa ai mea ese na tutupu i le
i le aso na whaasātaro ina ai Iesu malona Maliu. Manatu au tua le so, tusa ma le whaasalonga o tusa whaitau aso o le Maliu o Iesu. Ma o le a tātou whao ngā ina, le tusa whaitau lea na tātou whaitau ina mai le moli maua mareko. E au mai ai, ni awa onga moi tātou. Ini vainga ese na tutupu i le ngā i atu o Iesu i lona whaasātaro ina. Mo le au talavou, ia tāua fo i tai o le au talavou o na taupue maua mai. Ia vaenga ia iwa o le launga nei a fiafi. Ia whau ai au tau fesili matali o lautou ao onga whātus pa ia i au tau polkalame. E iwa e pupu. Ma le wha moe, a whai ele maua uma mea iwa. A maua ana i mea se tasi pe lua e te alu maue. Ia ua lava na. A whai foi ai maua uma le iwa. Ma nei a te. A onga mua o lo i le wha matala ina e mā reko o le tau a nau ina o Simona le kurene e na te amo ina le sātauro o Iesu, ma o lo la vea le tala le sa tātou whaitau ina o lo a matai le whai upe lua sumaltasi, ma u whātau ana ina ia Simona le kurene e na te amo ina ia le sātauro o Iesu. Simona le kurene e whapea o le tangata e sau mai se vai mea o Afrika. O no to tele tangata Iuteia no ese mai tonu o Jerusalema e no whatape peina ia tangata Iuta o no le vai tau o taua na whengai ai malo Papelonia ia o na whatape ape leo tangata Iuteia mai fōringa mai o le tangata leo Simona le kurene. O ia o se tangata leo Simona le kurene, fōringa mai o se tangata Iuteia o no lo nei ngoa o Simona o le ngoa e Peru, a o kurene o le nofoanga i Afrika. Simona la kurene ngā ala na sau i Jerusalem mai le aso lea, ona o le whailonga ina o le paseka, o le vaitau lea o le paseka lea ua. O mai tangata Iuteia ngā i Jerusalem lea lai la vea ima Simona le kurene. Te ima se mawhauwhaunga o Simona le kurene a mea e a fia lona ola i se vaenga o le whaasata roina o Iesu. Nā na sau lava ia o lona fia awai i aso whamanatu o le paseka. A lea lau mōli mau ia. E o mōli mau ia mareko. Lea ua le upu whātau ana wina e po fōringa ua whamalosia ia Simona le kurene e na te amo ina ia le sātauro o Iesu. O whilwhilia le whai upu lea e whai ma o onga mo tātou o nei. Tofu ma tātou ma whamoe ngā le tangata lava ia. Ai taipi o le soifuanga. Ese ale mea e whamoe i aile tangata. Ese le mea e tai ai o ia e le atua. Whao ngā ina ailo naola. O ai a te au ese mamau ale mea sa au mawhau iai o laititi a ngā i ai lau savalinga ma whamoe o te a ngā i ai le lumanai. Ese maua mai le mele o whao ngā ina i le atuolo ola. Pa pena fo tō tele o tātou. A fuafo i tangata Samoa le ana o mai Samoa i New Zealand. Te tono ale ime sesi o tātou a whea a mea na sau malona whamoe. E alu e fau se Lotu.
Pe alu e wha alu ni ana tupe, masana au unanga ise e kalesia. Tangata o mana o mai, na wha moe moe o mai e sa ili ngā luenga, a tia e o lato ainga, ia ma tausi o lato ainga i Samoa. A o tato o mai ma fōringa mai o tū lei, ma toso i tātou i tono le li o lea. Ma tātou amo sā tauro ai to tono o le tala le leia le atua. Pei al melen tupu i le o langa o Simona le kūreni. Ei me sona mafau fau, a mea o lona sau i to tono o Yerusalema i le whamanatu ina o le Paseka, o se vaenga o lona o mai i tono o Yerusalema o le a fia lona ola. I le solo lelo o a ngai atu i o i Kolkota. A lela ua whai e maleko, ia le whamatala ino le melea, e fō linga mai o se mea o pito silio na tā ua i le o langa o le tangata kerisiano. Ese ale mea nau nau i ei tātou, ese le mea whaasino i ei tātou e le tua. Ai po fea lava le mea whaasino i ei tātou e le atua. O i nā tātou te amo sā tauro ai. Mō le whina ngalo le atua. Ia leo tātou o mai lotu, tātou amo sā tauro ai a. Ai o le mele uta i tai ei tātou e le atua. E na ia tātou a vea matangata e muli muli le mele o lo a ngai ai le. Wha o le tanga le atua e ala ia Jesu Keriso. Mawhau whaunga luna lua o loi tono al vaenga o le tala lea o le tā ua e maleko o le no fuanga leo wa ngai ai ia le venga o Jesu e whasa tauro ai. Ma o lo tā ua e maleko whai mai o Kolkota. A whamatala ina o le urupo. O Kolkota e whapea e tua atu o le ai. Mai fōlinga mai o sea enga maua lunga a tonu e pe o le tatu wa ai atu i atu maunga ia le no whanga le tau o Kolkota. Mai o ona fōlinga e pe o fōlinga o se urupo. Fōlinga o le maupu e pu e lea, ma lea enga lea. A lea la ua ave tangata Roma. Ia whaasalanga o tangata solitu la fono. E ave i lunga o lea enga lea, ma le whaasimaunga lea. Ma le whamoe moe. O a lava ia whaasatauronga e whai lunga o. Ia i loa uma e le ai. Mai loa o mai tangata, le mea lai tupu i lunga i o. A wao lo tu maua lunga. Tu salava pete le fia alu iai o le mea lai fai iai, i le whaasalanga o tangata son tu la fono. Ai loa o mai tu ai lalo le mea lai tupu i lunga i o. O le no foanga o le tau wha fefe, ma le tau wha matau. Tu sa malva aia tangata Roma, o le whaalinga lea, o le malo Roma, maana tu la fono, e le mawhai o na te ena estasi, a whai e te ena estasi, o lona iunga o le whaasa tauroina i lunga o Kolkota. A lea lau whamitala mai e mareko ia fōlinga ia. Ma au mai ai, o i tonu lea, na whaasa tauro ai Jesu. Me o le whiaua mareko o lo tau a mai, o le tau wha matau, ma le tau wha fefe o le no fuanga o le urupo, ma le oti o le tangata, o i nā tonu lava na whai ai e Jesu, le suinga o le oti, i le malamalama o lona toi soi fua manu malo. O i tonu lava o lo wha alia ai le alofa tu noa o le atua e ave ese ai le tau wha matau o le oti. Ma le anga sala. Au mai ai, le taulanga o le tongi ola e ala ia Jesu Keriso lo nalo.
Ma whaunga lona tolu, o le whaasa tauro ina o Iesu whaatasi mai whao mea. Mai o lo tā ua fo i Isaia i le whaupunga lea. Ua whasiotia o ia whaatasi ma pango tata. Nea la o lo whamatala fo i Maleko. Ma o leo ua whamautu mai Mareko le moli mau whaperofeta lea Isaia e winga i le whaasataro ina o Iesu. Whaatasi ma tangatanga sala mai pango tata. Ma lo au mai ai e Mareko se awa onga. E o lava i leoti. O lo militino pea Iesu. Manuti mea whaatasi Iesu ma tangatanga sala. O lava i lunga o le sātaro. A o lai lava e militino whaatasi Iesu. Manuti mea whaatasi Iesu ma tangatanga sala. Ole whi au lea Mareko o lo tau mo moli mai mo tātou. E le alu ese mai Iesu. E o lava i lona Maliu. Po lea lava le tuai ngā sala e ngā sala ai tangata. O lo iai lava whaatasi ma le ali. E nuti mea ma militino whaatasi le li mai tātou po lea lava le maua lalo o le anga sala e o i ali tangata. Mawhawhaunga lona wha. O le whai ina e tangata sa mai moa o Iesu. Ia ma le patauemu o tai o lotu i teia o lo manino leile whamatala ina le Mareko o tangata ua. O lo mai moa ma wa ai atu. I le mea o lotu. Ma ua luliai o lato ulu. Ma ua mata atu i le mea o lo tupu. Ma ua whatauemu ma mui ia Iesu. O le moli mau lea. Mareko ma o lo au mai ai o se vaenga lea o le whamautuina o le perfitanga Isaia. Ma o lo au mai ai se moli mau i le soifuanga o tātou tangata angsala. E tele in tātou tau mawhai e ave ia a tātou muinga ma ave tātou whamtalanga e. Ai o le tala o loa mai e Maleko e le ai ma se tali e Iesu o whaia. Le ai ma se tali e ngu Iesu i le mea atoa. Le ai ma sona tali mai. Pe au mai sana whinaunga e le ngata o tangata o lo whao o ina le whasalanga ai whapena fo i ma tangata o lo mai moa ma latou whaia ia muinga ma tau e munga o lo whai. Ai au noa ma se tali. Ma o lo au mai ai i le whe au lea. Le Pau punga folea fa Britania o le mawhai e Iesu o na control le sio manga o mea o lo tupu. E lei to soa e tau e munga tangata nei. Pe toso foi e pupunga. Pe toso foi o le tau whaleanga tangata lo whai. Le mea tonu lava o lae a ngai ai finangalo Iesu. Ina ia whaatino ina le finangalo o lon tamā. E lei mau ina sona taimi e tali mai ai. Pe a le moli mau a Isaia o le tau tala mai o ia. Pe o le mā moe o taita ina e sele lon furufuru. O le aisana upoe au mai. A sisila iai le tala atoa ma le moli mau lea a Mareko. The whole story o le Maliu o Iesu. Le ai ma se tala lava e tasi. Ngu lava le ali. Ma ngai i lona sātau.
Ei masan tala na whai I tangata ma fita. Tasi al tala na whai e leli, mai o le ao ia e le whaamtalanga muli. A onga lona lima o le tufa ino ofu o Yesu e fita. Ia lalawa o tau le li lungo le sātau a leo a pāwa ai mai lalo a leo a whaile vilia a fita nei ia ma tufa ia la ei o le li. Ma o le whiau leo o lo tau whai mareko e au mai mo tātou. O le whiau o le whamativa ina o le li. O le tū ngau ina o le li. E o lava iona lai, o lea lava ua ngau ia tangata iona ruma. Right in front of him hanging on the cross and he looked down on a ofu umaia o whai ele vili. Ave sea mai. O le ngata ina lato wha mawala loina lona tamali anga wha tangata soifua au o lava I mea umasai ate ia. Ua wha ngau ina, wha mativa ina. Ma o le wha au lea maleko o lo au mai ia tātou. Ua he emptied himself for us. He made himself poor for us. Ma o le wha au tā ua leo lo au mai I winga I le Maliu o Yesu. E leo se Maliu na mamalu, a le Maliu o whamatala ina ai, lona tū ngau ina. Wha ngau ina o ia, ma tū maula lo ina o ia. Wha olon tamali anga il wha sa tauro ina o ia, mai o lava I ona meto tino, ma ona lae, o ngau ia e tangata. Ma whawhaunga lona ono lo tā ua maleko le whaapongi sa ina o le aso lea mai tūtono le la. Lo tā ua maleko o le tūtono le la e pongi sa atoa ia le aso. Mai le tūtono le la e o atu I le tā o le tonu I le auli. O le pongi sa o le ata o le nunumi ma le ngau. Ma le ata o le le mautonu o se mea o lo tātia ai e lalolangi. Ma o le teimi tonu lea o toe foi ai mareko e toe whaamatala le tala o le fuafuanga. O le pongi sa ma le soona nunumi o le lalolangi a o lo whengau yo ia ai le nganga o le atua. Mai na ua o lo tā ua ina ua tā le tolu. Ona whetalai leo le li. E whoringa mai o le ata leo lo au mai e mareko. O le pongi sa lea o lo whamatala ina ai le pongi sa o le lalolangi. A ua susulu mai le malamalama o le li. O lo whengau yo ia ilo nā nganga. Na te au mai ai le malamalama fau mo le lalolangi. Ma whaunga lona fitu o le tū lafo ina I le atua o lo nalo. Ma o lo manino le lei. Ne whamatala ina e mareko o le vaenga lea. Ma e whōringa mai paulava leo le. Tusa malimoli maua mareko paulava leo le. Te talainga ma le saunanga Yesu I lunga o le sātau o lo tamai a lo atuai. Se ale mea o e tū lafo I mai e iau. Lo atuai se ale mea o e tū lafo I mai iau. O le whōringa leo o le ai o se mea na toi tāu fia e le atua e whaatino ailo nā lofa tū noa I le langi angasala. Wo ai lava I lona alo pele. Wana tū lafo ina. Ina ia mangalo le tangata angasala. He made
sacrifice. Wana whaia le osi ngā taulanga. A wā lea o lava ia Yesu, wana langona o le osi ngā taulanga le mea lea ua whai. I lona soifua, lo o tuwae, lo o tuwae. Se ale mea o e tu la fwa I mai eia. Mea o le whalinga lea o le moni maua, Ioane, fo lea wā ua whapea lava o nā lofa mai o le tua I le lololangi ua ia au mai eilo nā tali e tō tas, ina ia le whanos se tasi e whatutua ia te ia. Mafuanga lea o le tu la fwai. Mafuanga lea o le osi ngā taulanga. Mafuanga lea o le tongi ola ua whai. Ina ia le mau ina se ola I tātou. Mawhawhonga lona valu o lo tā ua e māreko o le tala lea māreko I le sae lua ina o le ie pui tutono o le malu. Mai o le malu Jerusalem mai e iei le ie pui e luatu il pito le tau il pito lai o. E vai ai a le vaenga o le malu e taua o le Holy of Holies. O le no fuanga lalia o lo taua o le Holy of Holies. O le no fuanga e sili o na paia, mai o le no fuanga lalia I to tonu o le puni lea le ie leo lo taua e mareko. O lo ta tia I le atola au o le tula fono o le atua na tu ia Israel. Ma o lo toso la le puni lea. E vai ia tangata. Ma le no fuanga lea o le Holy of Holies. Mai fōlinga ai ua toso se pupuni le va o le mea o loa fio ai le atua. Ma tangata. A lea lai fai mai mo li mau a mareko. Ina ua Maliu Yesu. O na sae lua ina lea o le ia lea. Mai o le ata o lo whamatala mai. O lea ua whaavanoa le atua lona mamalu ma lona sisili ese I le lalolangi o tangata ola. He has made himself accessible to all human beings. A wā lea ua whaali mai le atua e ala ia Yesu Keriso lona tūlanga atua o loo iai le alofa tū noa le tangata na ia whaia I lona whaatusa. Leo toi a vea la le pupuni le whaima tua oi. A ua ta tala mai le atua le awanoa mo I tātou. Tātou te o sao ai lava ia te ia wā leo o whaavanoa mai o ia. O leo au mai ia lona alofa tū noa e ala I lona lava alo pele. Mo le tangata angsala. Tātou awanoa la. O le winga leo le moli mau a mareko. O leo wawanoa le tangata I le atua, ma o leo te tala mai le atua, lona mamalu ma lona sisire ese e ala ia Yesu Keriso e whai loa mai ai. O ia o le atua alofa, o ia o le atua whamangalo. Ma o leo o osi taulanga e tongi o laina I tātou. Ma whawhonga muli o lo mai tala maleko le tātou whaitauina. O le moli mau o le taitai o le toa se lau. Taitai o se lau o le fita na taitaia I le vanga au o le malo roma e toa se lau. Le lea lai o ta o le taitai o le toa se lau. O ia la, na taitaia le vanga au e toa se lau fita. Ma o leo lo I le taimilea, leo o whai e whasa tauroina o Yesu. A lea laua whamatala e maleko. Le taimi atoa lo moli mauina ai, e le taitai o le tō se lau, le whasa tauroina o Yesu. Mai le tele o whasa tauronga o laina moli mauina, e le taitai o le tō se lau lea, e leo se whasa tauronga mua lea, wa fai wa vea mtaitai o le tō se lau, lona winga la wa levala na awa unanga whawhitawhita wa laio na o I lunga I taitai. A lela wana moli mauina, e al whasa tauroina o Yesu.
leo whamatala mai e maleko, whai mai o le moli mau, a le taitai o le toa se laulea, e moni o le alo, o le atua, le nei tangata. Leo whamatala ina e maleko, po a mea ia wa vai a le taitai o le toa se lau. Ia Iesu, le teimi o le whaasa tauro ina o Iesu, e leo tā ua e maleko. Paule mea o lo tā ua e maleko. I le taimi o le whaasātauro ina o Iesu, na i loa ai le tangata ese. Tau leo le taitai o tō se lau e le tangata iutaia, a le tangata Roma. O le mea sa le i loa e tangata iutaia, le a fio mai o le alo o le atua, ma moli mau sa whaatino ina i Iesu e i loa ai o ia o le alo o le atua, ai le ai mas tangata iutaia na lato utalia. A leo mata le taitai o le toa se lau o le tangata ese, o le tangata Roma. A leo wana i loa, whailan tau tinonga, e moni o le alo o le atua. Truly, he is the Son of God. Ma o le whiaua atoa lea o lo tau mwhaia ma leko e whamatala mai. O le mea sa te ena e tangata iutaia ma la tau whasa toro ina ai Iesu. A lea la wa o mōli mawina le tangata ese e moni a o le alo o le atua. Mai po ala wa fōringa. O a foi mea na i loa i le vaai al taitai o le toa se lau. O le mea mauti noa. O mea i o na vaia. E le mawhai ai on toi ave sea mai lano mōli mau whatangata whatua tua. O le alo lea o le atua. Pe o na whai atu e le paule o se whasata ronga o mōli mau ina le taitai o le toa se lau. He has seen so many people die on the cross. Ai o le aso lea, ma toa ese lava lana vaai. Na ia i loa, fōlinga o le alo le atua. Mōni maulea mātai o mareko leo tātou whaitauina i le neitau sanga wha aso Maliu. Ma ua filfilia ai, e ni mōli mau ma ni whamatalanga o ni waainga. E tusa ma le mōli mau a mareko, e mai e ai tātou. E le nao se Maliu ua whasātau. Ai o le Maliu ua ostaulanga ma na whaia le tōngi ola moi tātou. Ai sea, wao ia o le alo le tua. Moni aile, perfetanga al profeta Isaia o manua o ia, ono tātou soltu la fono o momomo o ia, ono tātou wa mioleanga. O lea o inga e file mua i tātou sai o na lunga lea. O na wha lava lava fo i o malo loa i tātou. A tātou wanga i atu whamla tuina o le aso Maliu. Ia vea mawa noa tātou te tō mānatua i pēr po le ale winga mō oe. Ai po le ale winga mō au. Ai po le ale fina ngalo le atua mō oe, ma lo soi fua, whātangata whātua. A le ale wala aua Iesu Keriso mō oe, ma e nei a tātou whaia lona fina ngalo. Teo tātou tālo. Mātou whalongolongo ao e whetalai mai moi mātou. E tusa male o si ngata ulanga a lau fio moi mātou o tangata angsala. Wa e fo ina mai ai lo lavalo pele o Iesu Keriso e whai matongi ola. Ina ia whamangalo ina mātou angsala. Ma fufulu ma mai ina o mātou elelea. Mātou whalongolongo ile. O fo ina mai e Iesu Keriso lo na lava soi fua moi mātou.
Ma ue a o mai fo ia i mātou. O e lava o le alo o le atua. A velo fetalai mai mo i mātou nei fiaf saunia ai mātou. Mo le whai ungo nei vai aso i le urufale atu le aso Maliu. Ai maise le wha linga o lo malu malo sirisi esi. I Lotu so i fua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Wau mātou te talo e alai lo lau swafa Yesu. Amen. Tato vile tu el pese luas fumal fa. Tātou tālo. Mātou mōli mauleo le nei fiafi. O lou lava Maliu e māngalo ai mātou. Wao le Maliu o le alo le
atua e ami o tonu e le aisona ila e le aisona leanga. Ua ofo ina lona soifua e whai ma tongi ola moi mātou o tangatanga sala. O le whaasalanga sa tatau ona mātou whaasala ai a ua tau ave i ona lunga o mātou leanga ma o mātou tingā. Ma ua vea i lona soifua ofo ina mai o le taulanga o le tongi ola moi mātou. Mātou langona ai le nei e fiafi le nganga whawhetai i la ua fio. Ono lou whamanatu ina mai pēr i ai mātou i lea tausanga, ma lea tausanga. I le vai taune nei o le ka lena whakerisiano. O lo whamanatu ina ai i so se vaenga o le laurangi, lo Maliu ma Lotu e so i fua manu malo. O lo lava alofa tu noa, na e au mai ai, ma e ofo ina mai, ma e tu la fwa i ai lo lava alo pele. Fai matongi ola moi mātou. Mātou o mai ai le nganga whawhetai, ma le nganga whamaulalo i o luma. Ono i mātou o tangata leanga, ma leanga sala. Ua e amana ia i mātou, ma ua e sau nia le whao le tanga moi mātou. Ina ia le maumawina o mātou ola, a ia whaola ina i mātou, i le soi fuanga whaatasi malau o fio i lo māloe whavavau. Ia vea lea whatua tuanga e whai matai ala i o mātou ola. E vea i peo mātou ola o ni tauranga e ofo i nātu lea nganga whawhitai. Ono loa lofa ma lo whamaoni. Mātou whawhitai le vai aso whi au ngā luenga, sa whenga iai o whanau fo i awa onga. O lo mātou uru whafo, ma lo mātou uru whale. O le soi fua whao ngā ina o ou tangata. I whi au matiu te wei stofi ma Vailaau ai mātou. Mātou whawhitai o no loa lofa ma lo wanga le lei. Whawhitai mo lau whasoa. O mea le lei, ma mea matango fia wa e fua ina mo lo mātou ola le tino le mawhauwhau ma le nganga. O le onge ai mātou. A wa e whatamau a inga ina o mātou ola i lau whasoa ma lau whasafua mo i mātou. Mātou whawhitai o no o whionga mātou te whaitau. Ma e whitalai mai ai mātou. Ma vea ia o whionga e whai masulu i o mātou vai. Ma le malamalama i o mātou ala. Mātou whawhitai o no loa nganga pa ia. Tau toa lua ina i mātou. A o ina vai ma le ato toa i mātou e te whamalo si au mai. A o ina tau teva la mātou savali. E te mua au mamuli au mo i mātou. Ma e te ina i mātou le mea te whinangalo ai. Mātou whawhitai ono le tongi ola. Ma le taulanga na ia saunia mo i mātou uma. Ia tu maulawa i lawa fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whavavau. Mātou watu i le loto maulalo ta mā whamangalo i mātou. Whamangalo i mātou o lau whanau. Whamangalo mātou ainga, whamangalo lau e kalesia. Whamangalo lo mātou ola Vailaau ina, ma lo mātou ola tau tua le lava i o luma. Whamangalo lo mātou le whamaoni, whamangalo lo mātou le alu lofa. Whamangalo lo mātou ola whale nganga, e papau lava i o luma, mātou stalu tamai. A vea Maliu o Yesu ke riso, mātou te i loa ai, loa lofa tu noa, ma mātou tali ai, ina ia whai lo finangalo i o mātou ola. Mātou talo, mō la mātou e kale sia nei, se e whamanuia mai. Lau whiau, ma lau ngā luenga. Mai tu tino e se o le ola tau tua, ma le ola ngā lulue, o lau whanau i lau fio, mātou talo, ia e whamanuia mai. Tai ta inga o lau tala lelei, mai mātou uma wa e to tofi ma Vailaau ina, mātou te ngā lulue whelangolongo mai.
Oe o le atua o lo tino keriso. Mātou te ngālu lue mau auna iai. A wai mātou o itu tino lo tino. Mātou te talo ia e whamanu ia mai. Whātupu mālosi, whātupu oli oli, whātupu fia fia lo nganga moi mātou. Mātou te ngālu e ai mo sovi inga. Mātou te talo mo la mātou savalinga i le anga ia tu il whaiunga nei vai aso. Whamanatu ina o lo waso Maliu. Ma le whamanatu ina o Lotu e soifua manu malo. Sauniga i mātou i o mātou Lotu ma o mātou ngang. Mātou te tali atua i le nganga whawhitai ono loa lofa tū noa. O mātou te talo ia. Au te talo leleo. Ai leleo lava i lau silo whangati whai alo lava fina ngalo. Ai le o mātou Lotu. O au mātou te talo Vailaau e ala ia Iesu Keriso le li i malwhaolo le wao i mātou te talo. Lo mātou te mai o le lang. Pa ia lo suafa, ia o mailo malo. Ia whai alo fina ngalo, la lo langi e pei ona whai e le lang. Ia e fwai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau male aso. Ia e whamangalo ia te mātou, ia mātou ngasala, peo i mātou whoio no mātou whamangalo i natu i e wāanga leanga mai i a te mātou. Aua whoi teitaina i mātou i whao sosonga. A i e lawe a i mātou ai le leanga. A wai o le malo male mana. A toa malevi inga e whawa vaulama. Ameni. Fitu sumaltolu le. Inga le tua tātou te pese ai, tātou tūtulai ma langi le tātou pese mulmuli lea.
whai masuyo ma o mperina ma le whanau e whamanuia atu ai. Le aso Maliu le nei tausanga le tātou au Lotu ma le kalesia. Ia au tau maua se aso Maliu fia. Ia ma le file mu. Ia e tusa malolonga o le. A whea ngai mai tātou le aso atai au. O le tātou Lotu o le toe tu e whai i nei. E le whaia se Lotu poto o le whaltolu. Whai lava le tātou Lotu nei le tei masani. Ea whapena fo i male a o ngā sā, whai lava le a o ngā sā i le sā, ea mata pena fo ia tātou pēsenga mo le tātou Lotu o le toi tū. E le whaia tātou whamantunga, to a whail whamantunga i le sā mua o pelila, o lo iaia le whalaunga inga whai whi au o le pulenga, ma o le aia le tātou tofi le sā le sofitu, ea o to a whai ai leo le tātou whamantunga. Tātou whai tālo. Tu mau o mātou lunga ma lunga o lau whanau le langi a toa le alofa ma le file mua lau a fio le atua le tamā. Le alofa sirisi le ese o Iesu keriso le li ma le whaola. Ma futa i nei mātou. Lo lava nganga pa ia. Nei se iau le whavavau lava. Amene.